40-ak nekadašnjih radnika društvenog preduzeća Poljoprivreda protestvovalo je danas u Skupštini grada Leskovca zbog neisplaćenih zarada i, kako su rekli, prodaje nepokretne imovine u bescenje. Pri tome zaposlenima iz stečajne mase nije namireno obeštećenje, iako postoje izvršna rešenja sudskih organa. Poljoprivreda je uvedena u stečaj 10. jula prošle godine, a prema saznanjima poverilaca, radna jedinica u naselju Ančeki prodata je prošlog meseca preduzeću Beli Bor za 12,5 miliona dinara, što je polovina procenjene vrednosti ovog dela preduzeća. Inače, pravo na potraživanje ima oko 250 nekadašnjih radnika društvenog preduzeća Poljoprivreda. Svakome od njih se na ime zaostalih zarada duguje oko 500.000 dinara. Par puta smo se obraćali i Privrednom sudu i predsjedniku opštine, odnosno gradonačelniku. Po nama to nije urodilo plodom. Mi imamo sad 3 osnovna zahteva koji smo podneli u ime radnika, a to je da imaju bivši radnici svoje predstavnike u smislu poverioca prilikom svake prodaje, da se preispita dosadašnja prodaja imovine bivšeg društvenog preduzeća Poljoprivreda i u krajnjem slučaju da po uzoru na ostale poljoprivredne kombinate da grad preuzme odgovornost za društveno preduzeće Poljoprivredu. Penzioner sad trenutno u penziji i mogu da vam kažem, privatizacija i kanalizacija jedno te isto. Došli smo u situaciju da ne možemo naplatiti naše potraživanja već 2 godine nakon uvođenja prvo likvidacijnog postupka, a onda stečajnog postupka. Evo sad smo došli ovdje da zajedno sa lokalnom samoupravom pokušamo da naplatimo naše potraživanja, jer je počela da se rasprodaje imovina društvenog preduzeća Poljoprivrede bivšeg u stečaju u bescenje. Nekadašnji radnici ovog društvenog preduzeća su i prošlog meseca tražili pomoć od gradskih čelnika, a tada je bilo dogovoreno da bivši zaposleni formiraju petočlani odbor koji će razgovarati sa predstavnicima lokalne samouprave, stečajnim sudijom i stečajnim upravnikom u vezi dalje prodaje imovine ovog preduzeća. Ipak, do danas nikakav pomak nije napravljen u rešavanju njihovog problema, tvrde bivši